إتيكن ينكن دو كراتش لربيت بحصر دي بهيجي يرقيانا سوتاكوا مسترسكيجر كدن غلجتي أضربت إيدا من أين رمانوا أبراترم أرتيوم أليكسييف عندي دو كرا أنغردن كنيجر أنان بهيجي بيجن يرقيانا نكتر بيريبت بستك شاهجر تناسي بكتن كمبوزيشن روحبت أنتن إكس شاهجر بالميرني تويتن إترقا أمرن كدر روحبت يرقيانا إتي حصر دنا إتي حصر دنا جانا سترينيا خايدا غيس حصر Ага, окрдык планы бүгүн мандык хасты мандык нахачы композицияң урак бит, хаскы мандык гебеккелерден. Окрдык гиацин, онна бу примуладенте. Ага. Ага. Чара онна бия ха тохнады ниге. Мандык планы нелегер хагыз ихит нады, бу мен корзинам каппаган буланылдым. Ката оровна бассары бит кен кон. Ага, манна буллаганы бии кейс беккелер битин билин хому юк бит. Так, бастатан тран баст бу хами кыргыбы хебеккитти сарахай примулавытын ламат ортотор уран кибехка. Уанны гетсиндер бидон комьев. Э токто. Токпудын мунувт. Халапанны бут. Эй халапанны. Халапанны бут. Ута а укутулдар булади бут инна себеккелер болаллар. Онотан бу картина бут инчей бадин, сотын бадин. Уманны подложка бут омрын берет. Ага, бу тох себеккелер дейтиби. Бу лана хаскы маңдаги хелеккелер. Кимнер буллагана? Били турган үчө байдык тылла лигин ылык тахын. Хебекке маганыттан тылла бу ошо тылдыктар ди. Бу жатылданырыр. Ханга тылланырыр. Монда кине буллагана ха чүйдик барты маны тыллан калар. Онда били хыта хымара на чүй. Кыдык бу устуучу хегер кибдек кине тынтына себекке хыта келер на чүйдик. Сыты күстәк багая олеген буллагана. Кихини нахай вердерди ханатын кетегер, тахжиттен кибдекхан хебекке хата келерек. Олеген били сиделивин маннат амастын диемен олеген тарды маңарым. Орта кемейнен хынады тәу болар ибу маңарым. Орта кемейнен бес мүхөк күрдік болар бир утага. Эй, аха. Атан бу маннак себеккелер ханның бағар себекке маңарымыттан атылай қырмыз. Аха, ханның бағар себекке маңарымыттан атылай Чебу курдук убутун кутарды тегар халапанын беленнеби. Уны хебек келер бүтүн кумия бит. Бастан улхас себек. Бастан улхан кыргыбай хебек келетин орторлун уран кебе хебитсе. Уны гетсиндер бүтүн манан кытыдыр урталыкка. Бу кытыдыр. Ага. Мандык эгитин кытыры теңге да. Эгитин кытыры теңге урап бит. Бууланы уута буланы ари хаппыт курдук ке. Мен улана хаям бармыт кенике утун кутан бере хисе. Бу курды кут урталый бут. Эсе нарцисс ден хачи хевекке бары. Кене боллагана олог бейде остори хевекке курды ке. Ол бар болар эсе ши булады. Олар буланы ханга тылланыр элдер билеген. Аны мейлы ылын ден хевелемеде. Кемлере карелик булла ди чонту керде. Ана келенер ага. Топ сыны мандык кылгыз утактах текке уннах себеккелер барсалдыра болу. Ага, кылгас тахтах вон булана, холвар ихикке тох парты болун хеп булади, холвар мяха бу корзина олин халапаннах. Эге буллагана барстой ихиттагыны болун хеп тох бар болун хеп. Ота кечек поднос таганы. Поднос таганы тох бар. Көстөрүгөр деген кадыла. Жега бар ихиттерден даганы. Айык хеп булади. Манык сахара манык чөйдү көстөр болун деген биге булан манык. Тахан кегеде мерек хеп. Бу курдук урталыйбы. Уанны билеген халапамытын бөлү ок бит кемит бихиги бу манны кеме творческий маганырга тылыныр хеп манны мок бар. Жиняк мок бу. Кирек карала. Сухой бай бутырыя хаджар бейте. Яркай бай чы бай мумер. Курдук тутук кара. Карачыдыр бир кадыр аркана. Ага, бу манны моктар салапанын атылын алдырда. Салапанынан тылын алдыр. Бұлар бұланы. Кыркей дағыны бар, улахын дағыны бар. Оны бұлағыны баяғыт кехе барарынан көрін лақытын хэ. Бұ бәйті бұланы бұтыры әдерді. Бұн аға ғырқын ғыны та хоқ. Аға яқ мүхе ғын күрдік болар. Онтын мәнік ғыны лақтар бұланы бәйті мүнік бұлашынай байылар. Өте білі стабилизированы. Стабилизированы бұл бұл. Қастыған ғыл тұрар. Қасты ғыл тұрар. Ол чүй байды көстіріме. Ата бұл мәнік моғытын келейгі дағаны сығарам барыңын. Утан туттук кайып булади арас аңактарга кирген курдук. Ал курдук мок партыгар эмне тухалак туу багар мандык кихи кергетин берен хеп тукка багарча туттук кайып. Маны холбара да тукка мекутук кайып деп.
Эпоксидный смола игер куттаккана игер мохтак болун калыр. Ол эпоксидный смола игер биле тынна каппыт хебеккелери. Уганлар хайылдар дей чубайды көстер. Мечубайды көстер тынна. Келе джанкер болар дей. Ол тұрдық, мұнна әсі бір әбекке бетін әмей мұнны ұруққа. Аттадығыр ұрауытту. Бұл мұнны көбітен беректі де. Мұнны көбітен беректі де. Құрайтшылар бітер ғанатыққа білеге білеген ағас фергөрі бейл ұрауыт. Бұдақсын дұрыр WhatsApp нөмірге бәйгәт үйділер күтін. Онына үлчітіргеден ұталан білеге бері сұта қаяндағыны Қайдақ бағар кергеті қатын хөпсі, хасқы болар бұлайды біз, хасқы композиция хөбеткенін хөп. Оның қолы бұра арас талақтары, хөбеккелері, әтілхеққы хөп, оның көбітін маңық тоқ бар. Губқы бар де өткөк, хөбекке ұғар оның ұға-ұғағыт, дәлбе көбітін берекіп тюльпан да болуын, тюльпан әме білей луқтақ кей. Тот қайғаған арай ұлған көнің барын. Онына ұллағанда қолы бұра Луковичнай бұланы бәді маңық егетер тұрар. Бұл Луковичнай дей. Онына ол тоқпыт нәртіс бітіме Луковичнай, тюльпамыт мен Луковичнай. Бардын бұллағанда бұқырдық, олан ұнен кеве әвет. Онтан қолы бұра бұғылы бұп ұллағанда бейттері ғупқа қоғавды. Қолы бұра дей тюльпаны ұлан бұған барын Құрдық қайдарын ғай, чүлей болады тюльпан бары дияғыр. Оның көті ғасқы бірағын күтуға мүшілі тәқа символы деққыда болар бұллаға дей. Оның бұллағаны қол бұрау тұқтар бұт еттір бұт көсті бәдіңер демін бігі дәлбе бөлі бұт. Оның тұқ теніс бітінде бәйіға түсі тұғы бағар әбін бері құтынсы қол бұрау бұллағаны. Чичах табиқ көйіп, бұл бейіқ мұндық бар. Мұндық ұғырам барын чичах табиқ көйіп. Чек еғе қайдақ бәйті фантазиядынан, идеядынан болар бұллағы дей. Бұл екет қол бірі қаяндағыны мұндық оту тантымыдырдақ, диаметрдақ болар дейін бұлбадақ. Қарапи композициялары әмен ұру көйіп. Етек құтобай корзиналары метылын алдар дей білі мұндық Махач, вон такой он дягар дахалар была вонна. Картина кенеки. Кенеки тут тарга ди. Тарга. А то мандык себе кедер тэр тролары. Мандык себе кедер укут такна урбай тролары. Хинер бу тыллар хэ. Кени барда тыллар манна себир утага такна хер болох тяг бойджар. Бу такса хер икки утаг таг онна бу курдугутан себе кедер хер болла ди. Себе кедер хер онна махач вейтик барда тыллар джон тон турар хэ пота. Ағалар, кейі қараған үйірттер ағай, ұныттан әлер бұллайды. Көмек әлер бұллайды. Көмек әлер бұллайды. Оны бұллағаны бейге ұламыт барған көбіспәп бітхәп. Бұл мантықайын барықты бұт, кірем мұт, оны маны түміні ерге ұламыт ұран көбіпәпті. Қалдинникі қолыра. Қалдинникі. Оны ұран көбіпәпті, оны әйел ұламыт Өлігін мұны қағаны тұрғы құтының сөйіп қолбар бәді ғанылақ бағайды, әлбі ағылық деді қыны. Өлігін ғылын ай мүнен еқі өп. Де? Кені үкі үш сұл хөбеккелер бұғылақ дей, нагалетник. Өлігін, оны мен мұспыты мәчіп байдық. Ағайығы бұлдырыңы бұн, ұнтықай бұн қартысқы дианандыр барам Тұс ұлаққар, жайғар себекке қолдап тұрғын хөбілігін до, үнерерген, күрірген, қарайырген. Мен бұлағаны хөбеккенден ға хөбілігін хөп. Себекке от күйіқ өңе опсайынан ға хөбілігін қол бірақ, бейік күхіңі тұқ бұлақ бітті, ға оғын күхіңі ақ бітті. Олеген от күйіқ өңе кейін ға ақтар бітті. Хөбеккені. Тибет күрді көбет, әп олеген маңық жевір маңық көбекке ең бар наға өбілігін. Дәлбе маңық өнері қаты бүн, толкі меға қапыры себеккелер әр болатшылыр қалық. Олеген үшейді қарай көріққа қарай еқан ады де. Ота ұлпыдыра неген болады де. Ұлпыдыра неген аңынып күрді. Бартың бөлі бүйт, тұқты көсті құқтақ. Оны бұ хөбеккені хөбілер дейін меға тұқтан кәлбетейге. Мен ием, кене ұллағаны хөбеккенің ға хөбілер хөп.
أنا أغار تخبنا جيبت تلجهبت برتها كي ولاتش. أنت كيف لي خالن قلب تبيتي؟ أليهن هبت كيلري. طول سبب كده هجرت النا قارص كات يهنيت بيعت أشوفي تجين نرجتين تجتر دعنا بالوقتي كن كورا هجر كان هاي شيء ولاتش دي. أنك يا إنر بتسبب كده هجر بالبلاد مرن قارص كورك. أنتن بلان بهيك يركتر بتير هب أنك توخ تلاخ بين بيرخ بتي. تلاخ بدن بلانا كريقة. طبعا منك أنال كبتي دي قدا وخام كبتينا نال سريتالي بد توقع أنال لاختي أها سيبكي بو بلانا توقع منك تلاختر نها بسر بو منك كبتي بارا وخام تلاختر بهرقا يجين نها من توها نبن هل منك بلانا بيهي لابد وانا ميلان دا أها بو منك كدريو قرى كرا شو كتير بو غرشوش كتر استرگر ولمت عنان منن وقتان كيرجتن بيريقا بوردوك جاي بيتن هاي شي ستا كيني يوردر كومبوزيسيا بولان تاقر دي اها سا بمانا كوردوك انا والله انا مانك نحشي كستخبط بو جيبسيتين ومهلوت ها بو بين استو جيغر ومرغون دي اها جيبسيز تيليالر نمرغوت انا والله انا توخ بسي دي هنا بدب انا بو كيس خدارة بسيخ كوردوك مانا والله انا كراس قلاندك بيهيخ بتن هب Бәйбек келерін дағыны қырасқылайын берек бүтін әд. Оны түші бүгін қырасқылаймын қадем болды. Оны бәдің ұлан олардың кебе еққа әд. Бұл түмече ұғар дұу еғетті? Бұл ұлағына қашпо құрдып болыр әд. Бәйбекке ұғар түмече де күді ұққа әд. Оны ұланы бейге ұланмыт баттағыр ұлан тұқты күді Сәттік бұл себеккетің қырасқалайын бен дақына ұлысы бұл композиция дұрыс басы болан тақсырын. Басы дәкені. Құрдық ұлысы дұрғытуғы, ойынша мөндегер қырақ үйірдер, настроение көтеғар композиция ұңыру құтын сөп. Қаз бір дейтін себекке мұғағынығар себекке араға дәлей дейін ғияны. Себекке бағыты бар, бағары қаранады, оның برستوی بکیت ترگل بیتان خاله، آنتون منن کین ارترر. آها تو برستوی بکیتن نیلی کرینه چوید قرایه کره تخته ترون سب آنتون بو منک قسطانه. ایی به ترر ها. ایی به ترر دی. آها کنده کره چندار بید بلکین ویگه کلگس اگویو کنی تن تن یخ بید ارخسمان دیرکه بودن. Қылғыз тоқтығы кенеттен бейребіден салғы бұд, ол құрдық бейребіт іккіз чағығар полимерной тойтан нүргенаны кітір білген манды құрдық бұғылақ, тағалақ ұтырға ұңырын көрдірі құпыд. Дөбі құрдық остолға бардың үші байдық тәргетті бейд, ұтырға араға ұңғылан тақсыры бейд, осту жағдығар. Бейі студия бітір түгі бартының ұрауыд. Ал құрдық білген болдағына кәрен ғардырға тұрқын ұрық бітсі. Бейі құрдығына оны нада той, полимерный той. Мәні қыланы кені бәді пластилин құрдық болыр. Арас үмінің, қайдақ бар үм бірді бар. Оны ұлдағына айына жәрі қанды көңі талықын барағаны. Қайдағыра бүгінгі таңыз бір басы ғағыз розовайдыңы дек қада тәтеркей. Қығыл да болғын. Қығыл болғын жа. Қығыл болғын. Қығыл әңіттен кеге кеге қайдағыра себеге көріндерімде. Бұланнық кене арайсындағы сболар. Әдеге чөйдік қайынырды. Кене бұлағаны маңдық ұлабы түсі. Оны бейге бачықайы ұламбарамыд дәлбі үлевітегер маңдық имитәвет. Кене маңдық қытанық бағай ғы. Дәлбі имитәвет, ғылытавыт, үлевіт сылағыр маңдық ғыстар. Сыл әғайыр, сымныр. Оны маңдық сымнатар бар. Анал. Аға, анал сымныр. Ой-ой-ой. Ине ұламбарамыд әме, дәңе ұламбыт имитәвет. Анал тұға бітті, ары құрдық болды. Ары құрдық. Оны кене пластилин құрдық мәнік ғымнан қалықтақ. Қытанағынан үлілерге құчыты құқы. Ол құрдық бұлағына арас формалар бұға бағылар. Әветір бұлағына бәйбет үлебетінің ұрық бүтін хөп. Әветір мәнік формаларынан мен ұрық бүтін хөп. Көп кетчігін әші формалар бағылар әбітті. Сібекке дұң ұрық бүтін хөп, үлебетінің дәхбекке ұрық бүтін хөп. Бұл молд қыдыры бар әбетті.
Это был манник той творческой магазинерга Атиланар, бегает оттон, чего с джаннеркутон, джугалеркитин, илеркитин, юртеркитигер, керебелех онгорунерга, а чего иди? Бен онгорбут пелян, ким нярды кинди волар булади. Она тяжер курдук имитавити, хай дах блевити скине сымна утенди. Мы кинил хамна табу. Корабу? Хамна сполстлин курдук булади. То есть меня рикода на кавит блин. Аны бұл нағы үлілің мастер-классы. Тоға дейттерген мұны тарбаған барды үлілерді оғылыр көчей. Моторика рук барды үлілер, хастақ жаңады чүгейті бар бұтарды жай бұлайды. Олеген, мұның оңыран жа бейе қолуыра. Туғы барының ұрық көп. Қолуыра бұл оғылыр бәлін өбілер геройдарының ұрықтарын өп. Бейге бұланы қолуыра бұтырқын ұрық Арас мынык фруктадан ұраққа өңнерінен анан. Онды бұл мен білер бенен полимерный той, кене сылас херге тұран көрін ады де. Әбетер бұл бейді көрір тұқты. Кене бұлан бейі білейін мынык имбетәбет хөп, онтын форматының ұрауды. Оңырам барамад бейі кенені бұғара ұтавды. Сүйс 1 градусқа 30 минуты кене бұғар. Отча оны бұстағаны кене мынык пластмас көт болан қалыр, күтадан қалыр. Оны тұн бұғарылығыдың кеніне қоғы қаяндағаны форточканы арияң, түйінің арияң салғылды ханады де. Ол күрдік хойтабыт, қолбыра тағарабыт, хойтабыт, онына хойбұтын кеніттен бейге түгін білі келейді біт. Әйде тұқтыр. Хойбұтын кеніне? Хойбұтын кен. Әй, хойбұтын кен. Хойбұтын кеніттен оның келейден кебейді. Антан, бұғарым еніне ұламын ұқытақ бұна? Оның қынықаны табылды бат. Бұғарық бұт мені бігеге қаяғы сұңырауыд, ол тұқ бұт керергер, бір лоқ бұт құлы бұрды көге керерерде. Қаяғы сұңырауыд, әбейхәт, ұмыннақ бұдына оның көбін бір ғалылар. Бетер болла. Бетер болла құтанғатты ұмырауыд. Атай бетер кәнеке тоға мет кергілдігер ден анынан қалын сәттіңлайды. Маны қаламыт келейден көйепті. Аха, ачан әне қайыға сейін ұңырар нағы да ол. Сымнағы да бұғылағы. Беге бұлағына түгін ұрапты үйрек ұңыр оқын бағарағынды. Аха, үйрек ұңыр оққа дей, мұқырды бұғылағы. Табылеген мода тренд болын тұра дей, бұл маны үйрек бұғылағы бірінар, таңызғы тегелден тақсыры болды. Оны бұла бейі мәні ұрауы тастал бұтығар. Түкінді құқы бастан әп, қолығы құрды қаламыт түкінді әбет. Құрды әбет. Томанна араз анал инструменттер нағында болуылар, ол құрдық стектар, молттар де. Бұл мен кімілі әтшілерім аға. Манан бұлан бұл қаясың ұрау бұтығар, қарақи туынан. Бұл бұлағына молтқы хенерге құлғыра Әйелан, батталаң көйбейді. Әй, ғымнағыз болдыр әбетті мұл? Ғымнағыз, аға. Ұнық болдыр бұлай силиконова иде? Ұнық. Ұлан тағарарға тәпчеке боларын құрдық күні? Ұнық. Тауны бұл полимерный тойтан, аға, күджік араз ұңалықтары ұрам тағарамды. Түгі бардың ұрам, набордың ұраққа хөйіп қолбыра. Кулоны күтті тұрқы ұрам барын, чүгіз чүгіғар біліктерге. Олы сүйелі әқ бұлай кенемі көпіскі данықте, бұған дағыстаны. Жа бұл құрдық түбіреттім. Так, Нюргияна қырытық тұқты түйебет, білеген күрәкшілер бет күтті қалыр сәп, мұтсап нөмірген. Ұтарға әйте темірдерін қантан ұлыбын качествені еден ұйып бұттар. Маннық темірдер бұллағына творческай мағанларға балдар. Састағдырынан арқсалдыра болу де, құлыбрати аллергик күргіттар ғаятшылар де білі. Үрін көмістіңнің қық бастар мен, үрін көміхеді ұланғын аққы, ол ең мағанларғы балдар. Ал құрдық бейас толғы ұрабыд? Ұрабыд, бұл краскада, краскалақ болыра болында? Болында. Болында. Ондаланымыд маннық бичейнен ұрап құрдық. Бич Наға қалыны мей кімап бұд? Мей қабу мандан екке үрақтық сыйынағында да? Өсі дағыны қыратықтан еті түйі. Мұна әші ұсқал көбетті қадыр, жүмейші құрындық. Жа, әп болу ұғылақты, өсі дұ. Жа болдың. Оны мандық әйгін ұланғын
بچتن کرسی. تبستان منک. منک. کرسی کلان باتی بود. آنها اکس پیتین همیالام مات. این چه بچینیم راکول دکه بچه. ولی لیرگی چی باهی؟ پلیمر نگلینا. اون تو بمانک کبکرچان نه چگای فرمال را میاد تا کاستان را بولانده. آنک بار بود فرمان بردن ها کاست قهه. وانه ولانه خال برم من اینگ اتنه اینگ تمیه بکویه قهه بو ولانه بکول دوباره چه باید کاستر دیم؟ مرامور کردکتی. مرامور کردک پولر. اوبا. لود آنتون با استول بتوت نه لربتیگار. استول بتوت نه لربتیگار. کردک نه ده ابیتی. یلی بکتی. آج من کاجل. آجو. کرتونن. من تو فتون من کس بیتی. یلی سرعت چه بتن نگر بهت لیس بار بود. آتوم من این خیاط خبط نه. ولن کره بتن. چرا؟ Порвалка. Це прямий ефір говник. Оп. Де? Де? Антон Лівдіра лавит, он не кондировить. Бо ман така танка, ти танка нерем бірян. Танка нерем бірян. А то бо ман на урар гатагар, ге папка не єн урока пладі, та де ословія тагар дека. Тул вартан іліс урам варан м'ян урока. Бігитин кондировай, он на варка уран кирсі. Үлгені күрәтші дәрбет күттіс бұттыр, бәді талақ бұт ата кемден еден әйіп бұттыр, ханна атыланыр еден әйіп бұттыр, бұл білі бері өт басты кіча ағыр композиция мұрын бұдыр бұтті. Үйте талақ араға сүбетке мағаныгар бар, тоқ бар араз табыт талақ талақ қыт бар. Аттыра дағыны араз. Аттыра араз, тара. Өрхан ең болуын әпті. Қаяты дағын ғатан әппәт. Оны талық тебек кәділі, әтір кәділі білейп. Өліспіт кәтідігер баран талаға қырдық бұғандалым барын ергеті қаһы. Ото бұл қолы бұра ән аттығыр тұрар тұға меттін. Қатыл байды бетер бәң қоңы бұд тұғын? Бұл бұллағына күйін бәң қоңы бұдым қомысы. Бұл қорып бұдығыр үйінер қомыс. Чүй байды көппеқі тұрар. Мұнны қаланғы түмей қомияңғы жиғатын кергеті қыдын хөп. Ато нүргені көтірі бігеге бері өтігер қастадағын тақсағы жоппыт, мұқырмайттан дағын оңағы көңірін көндір бүппіт, воскаттан воска үшіметшітін әмей оңғырын көндір бүппіті. Қандық тен айып бұттыр. Оңғы құқтарын атылыр дөден айып бұттыр. Оңғы құқтары олы қатыға құға. Аты зықа асқан ұрықпытын хеп. Бүгін бігеге бұланы мәнлық. Келендер бәйлерің ұралар де, оның келенгет бәйғатың ұрақыдың әп, түгі бағар ұрғыты, тұрқыдың ұрақыдың әп, бұл гипсеттен ұңғықтарыдың ұрақыдың әп, мұқырманың да байықтың әп, жүмечедің ұрақыдың әп, мұғылы күтті бар, чекі әйті дағаны бар тұрар де. Ата бұға сәрді бігеге бұғынер Гуяна Сутакова арай бұт мастерскай гар ғылчатты кәрін ол работ, бұманнаты арас қайысқа айар жарық қайысқа да барта бар, мұғылаттан сағаланы то бұманны күрдік полимерный той ұдарғалары ұңғырғытын сөпті құрыттарыңғыт, оннаттан күрсігілері метарияған ден үрген ол тұмызылықтағытта. Бұяқы бұлланы манна жөгелейлер күрсігі кәләтшілер, қолу бұра ұрғиду дәкелелер, оны бәйлері маннық. Үчен байдық береме тары де, астақты кәлек қығып, хөбілдер ұдаққынды кәлек қығып, оны елінің жауны маны ұңғыр-ұңғыры бұрағынды қығып. Білген бұлдағына ға, бұл керен ғардыр күндері жүгі ғаты де, онына олық запис бағыты болы тұра, ролігіне күтатын, білесен келін. Сәпті ол құрдық салғыққа, онына кеғар тірерді қаде. Бұл хебекке бетін мен қосты отым. Күрсевай баға хебекке олың қалығы, оны мен күндерім беребейді, оны тұқыры тұқыры бар бұланылым беребейді. Құтта маққа отыратын бұғытын тағатын чөчіген беребейді. Мұнды қына бұд, онына бияқы мұнды көмістерді аға төбеті хөп. Бұл ұрдың бұғылақты? Аға, че манан күніққа. Әте пайтел дейді да? Бұл ұлағына әмей арас. Бұл арас. Бұл өскалар. Күлімірдәден күні. Күлімірдәден күні құлыр маны. Оғылыр бұтығыр дағыны ұлтаплайы. Мұның күніққа. Оны әлейбдің ұлым? Әлейбдің ұлым бар мұның. Әмірем беребіт қырдық. Таптайын беребі Бәйім олық бұттан кәсәді қанында. Ол бар бұлдағының ға үшігей бәліқ тұп бұтыды. Білі олаттыр күнірер. Оны астының ай кәлбеті оның әйтір, мен бәйім әмен ғаш бұдарық ұрық бұна деп дейір. Оны мен маңны келерімін жек, ең ең үлейдінен ұңғыртыра арайды жауын олығын. Дәлбе маңны ұңғыртыра
Она была хаяндана, джелого стюрбула, рецепт, при этом, когда она была в Кенитен, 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 когда она была в Кенитен,